Изакәанымкәа хымцабџьар ихыԥхьаӡара рацәала арҩашьыгатә маҭәашьарқәа ирымазаара рлагаҩагара идыԥхьаӡалоуп Какоба Гурам Гулико-иԥа. Гәылрыԥшь араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа имҩаԥыргоз аоперативтә усмҩаԥгатәқәа раан хыхь зыӡбахә ҳәоу атәылауаҩ зыԥсҟы икыз автомашьына Мицубиси ааныркылеит. Уи автотранспорт агәаҭараан аԥсҟы скәит аҭәарҭа аҭыԥ аҟны аҵаҟа иԥшаан, илганы аҵиаа ахылҵшьҭра змаз амаҭәашьар зҭаԥсаз асаркьа лыха банка. Амашьына ашьҭахьтәи аҭатәарҭа аҭыԥ аҟны иқәыз асумка аҟны амилициа аусзуҩцәа ирыԥшааит ахҭра зцыз атапанча ԥшь-патронак зҭаз. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҭҵаара-криминалисттә центр аҟны имҩаԥгаз аҭҵаарақәа иаадырԥшит илгаз аҵиаа ахылҵшьҭра змаз арҩашьыга каннабис, мамзаргьы марихуана ҳәа изышьҭоу шакәыз. Уи акапан 10 граммк ыҟан. Атапанча акәзар, зхәы кьаҿу хымцабџьаруп, иара агазтә аҟынтә еибашьыга алхын. Ихацырку ашьаус аҳәаақәа ирҭагӡаны аусеилыргара мҩаԥысуеит. Гәылрыԥшь араион ӡбара ажьырныҳәа мза 18 рзы иаднакылаз ақәҵара инақәыршәаны Гурам Какоба аҩнытә рбаандаҩра иҭәуп.